Mwerekere wodi ya Bugyakumu asense moyobochenu ime wodi ya Bugyakumu nelio koenekia bamenyi konyora bare omunyagetari ase dispensary ya Rioruta niga serikali ya Paul Simbarati yaikiranirie okwagachua kwenyumba y'omunyagetari ase dispensary eye. Abarokigwa ba ECDE ase skuru ya Bugyakumu nigo chingaki chamagega balenge nobokongu asense moichi nyumba chobochenu akorende buno bokongu obo nigo bwaera kubwatikana nokwagachua kwenyumba ya Kebara. Asense mende serikali ya kaunti ya Kisii insi omugabana Paul Simbarati yabikira omokia goikirania ime wodi ya Bugyakumu na yamang'ana arengete chipara asogwetania chipara 15 chiarosigwe korobio goeta kurwa asense meyemo gocheyende igatie chipara echinga mona omatundura liombaso Nyamerako Museni epara yo Mosege Ekioga Moyuru epara ya Welcome Mukwerero Itibo epara ya City Gas Gesonso Nyamokenye epara ye Bate Mosando epara ya Nyabioto Onyansimura Mosisita epara ye Bate Onyansimura Liunyancha epara ye Bate Wongoro Omageto epara ya Omanduku Nyamasebe Liokioga epara ya Lianyapara Liandasi Ruterensewe Nyambunua Ikuruma Egatie Chinde.